السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة، وحط عنهم من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا مخدراتها منكشفة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله وابن آمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالمسلمين والمسلمات إخوانا وبالقرآن إماما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل الحق على القول وقلبي. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وبالعلم حياة الإسلام. صدق الله العظيم وصدق نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama lé geutanyoe sibagai hamba, sabe-sabe bék pri-pri tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban tapujoe Allah? Tapeubuet nyang geuyue, tapeujiôh nyang geuteugah. Na taseumayang, pujoe Allah. Teungoh tameuratéb, teungoh tapujoe Allah. Teungoh, ateueh nama teungoh-teungoh ibadah, itulah sedang memuji Allah. Até tapeubuet maksiet, nyan beurati lawan daripada pujoe Allah. Até meulaksanakan maksiat, nyan lawan daripada pujoe. Teuma lawan daripada pujoe kan han tajeuet kheun. Lawan daripada pujoe, kalimat lawan daripada pujoe han tajeuet kheun. Oleh karena demikian, mari geutanyoe tatingkatkan pujoe Allah, supaya bék rôh geutanyoe bak buet nyang lawan daripada pujoe Allah. Dan mari pula geutanyoe bersyukur. Meunyoe pujoe Allah sabe-sabe, meunyoe bersyukur na kaitan deungon rahmat. Lahé aneuëk saboh, alhamdulillah, bersyukur. Meutamah cucoe, bersyukur. Panen, bersyukur. Tatarék nafah mantong mangat, bersyukur. Bak nanggroe gob hai mi meutuwah cukup maju nanggroe, tapi oksigen payah ibloe. Hawa uroe nyoe keuneuk meunafah beumangat ibloe, ubée pluek Aqua daerah 200 ribée ngon péng geutanyoe. Hawa di neuhirup udara mangat, payah ibloe saboh pluek Aqua 200 ribée, ipeuduek bak idong dihirup. Geutanyoe hana payah. Ho nyang tajak na geusediakan udara lé Allah. Lam WC tatamong, lam WC na udara geujok lé Allah. Mantong seugar. Nyan seubeutôi jih ka keuh sabe-sabe payah tabersyukur kepada Allah. Nyan meunyoe takalon rot nafah. Ci keuneuk tanyong bak ureuëng jak u rumoh sakét, bak ureuëng nyang ka lheueh sakét. Aci neuyue kalon bak buku nyang itanggong lé BPJS. Sabab geutanyoe alhamdulillah pih ngon na ata nyan hana payah tapeuteubiet péng. Neulakée sikalon sigoe, watée neuwoe dari rumoh sakét, neulakée eu bak buku nyan, aci ku eu dumna abéh ata lôn kali nyoe. Ituléh inan, ubat sekian. Oksigen 2 uroe 2 malam, 2 juta sekian. Nyan saboh tabung oksigen nyang ijok geutanyoe kon murah. Tapi na eu malam nyoe ka hana neumé-mé tabung. Nyan dumnan keuh seubeutôi jih payah tabersyukur kepada Allah, nyan barô éh takalon tingkat nafah. Maka hak-ék sigoe tatarék nafah, sigoe takheun alhamdulillah. Meuseu hak-ék meunan ka keuh éh siuroe simalam mantong taingat bahwa dumpeue nyang na bak lôn ata Allah bi, nyan ka geukheun geutanyoe bersyukur. Sigoe kheun meunan nyang ka geukira bersyukur mandum. Keumudian, di likot nibak nyan, geutanyoe beuleu tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Bék meuseulaweuet até na dakwah. Bék meuseulaweuet hanya seukeudar watée na musabaqah. Tapi beuleu laju tameuseulaweuet. Kareuna seumbahyang jih na pahala untuk seumbahyang. Puasa na pahala untuk puasa. Ibadah-ibadah mandum na pahala. Tapi meunyoe seulaweuet keupada Rasulullah, lheueh geujok pahala, geupeuingat nan geutanyoe bak Rasulullah. Geupeuingat nan geutanyoe bak Nabi teuh, nyan gara-gara lafai seulaweuet. Jadi, seulaweuet nyan memang rayeuk hareuga. Nyang keujeuet geuyue dong watée meuseulaweuet. Nan dong bunoe. Watée geuyue meuseulaweuet bunoe nan dong mandum. Sabab ladôm ureuëng han geudong, teugeutanyong peujeuet han dong, takot icok pangku uleh aneuk miet. Meunyoe para sahabat na lôn tuan baca bak saboh kitab, para sahabat asai geumeuseulaweuet sabe geudong, geuhormati seulaweuet. Seulaweuet nyang ka lheueh geukarang lé ulama, irama taboh ju macam-macam. Na nyang seulaweuet meuseu, "Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Enteuk na ulama nyang peugah, "Bék ajma'in." Ka keuh tadeungoe ju lagée gobnyan peugah. Hanjeuet kheun ajma'in, sabab nyan syair. Syair jih beumantuk, beumeusambot. Sallallahu wasallama, bak ujong jih ajma'ina. Meunyoe ureuëng nyang geudong rot wakaf, geudong rot wakaf wasal, meunyoe keunareut geudong ka keuh geuwakaf inan. Wa sahbihi ajma'in. Jadi, mandua jeuet. Alhamdulillah, itu mantong na ulama teuh, ho-ho nyang taikot, taikot teuh sabab mantong ulama teuh. Nyoe teumpat hana lé ulama di singoh ka payah tajak mita keudroe huköm lam Al-Qur'an. Meukiban tamita huköm lam Al-Qur'an, meutabeuet hanjeuet. Nyang keujeuet le taik that keulebihan ulama. Nyan keuh geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad mi. Geutanyoe umat nyang geupiléh lé Allah untuk geupeumulia ngon beureukat Nabi teuh. Nabi Isa kan, Nabi Isa. Nabi Isa gobnyan ka jeuet keu nabi, tapi mantong hawa geubeujeuet keu umat Nabi Muhammad. Lôn tuan kalon dalam kitab An-Nawadir. Geuceuritakan inan watée Nabi Allah Isa geukalon umat gobnyan seumahyang lam batée. Lam batée mak seumahyang umat Nabi Isa, hai kon mandum, geupeuleumah lé Allah keu cuntoh. Geutanyong lé Nabi Isa bak umat geuh, "Hai, padum thon kai gata taseumahyang lam batée nyoe?" "400 thon." "Watée deuk teupeue tapajoh lam batée?" "Hom lôn kalon asai kana, asai ka troh deuk cit kana buah-buahan ikeue lôn." Oh, rupanya meunan mak Allah Taala meunyoe tatem ibadah, watée deuk teuh geujok makanan. Hai tanyoe hana habéh tiga that taibadah. Watée deuk teuh geupeugét tanaman keu makanan. Teuma ureuëng lam batée geuibadah sabe-sabe pat geuseumula. Han geupeudeuk lé Allah ureuëng ibadah. Nyang penting beuyakin. Ka keuh geukheun lé Nabi Isa bak Allah, "Ya Allah, hebat that Droen ya Allah bak neupeugét umat lôn. Hebat that umat lôn ya Allah, 400 thon diseumahyang sabe-sabe. Lumpah luar biasa pahala umat lôn nyoe ya Allah." Geukheun lé Allah, geuyue kheun bak malaikat Jibril, "Hai Isa, umat gata nyang iteumeung pahala seumahyang 400 thon payah iseumahyang. Umat Muhammad singoh untuk iteumeung pahala lagée umat gata 400 thon seumahyang, hanya ipeubuet ibadah simalam. Simalam tok, yaitu malam nisfu Sya'ban." Hana eu mak. Ditanyoe umat Nabi Muhammad simalam bék taéh-éh malam nisfu Sya'ban. Dari lheueh seumayang Maghrib sampai suboh ibadah, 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 ibadah. Peue-peue nyang ibadah. Simalam geutanyoe meujaga. Geujok pahala leubeh rayeuk daripada umat Nabi Musa nyang geuseumayang 400 thon lam batée. Nyan meutuléh bak kitab lagée nyan mak. Nyang keujeuet nyoe nisfu Sya'ban ka hana treb lé. Nyoe na amai ju surah nyoe. Lôn ka lheueh lôn amai, ban lôn baca kitab An-Nawadir. Lôn amai ju, malam nisfu Sya'ban barosa pih na, malam nisfu Sya'ban nyang ka u likot pih na, lôn peupah. Nyoe ka malam nisfu Sya'ban. Lôn jieb kupi-kupi mik uroe, lôn weng boh manok. Lôn neuk meujaga ibadah sabab rayeuk that mak meutuwah. Mulai dari Maghrib hana lôn pét-pét, lôn seumayang Isya, lheueh seumayang Isya, teungeut suboh baru jaga. Teuingat lôn beureuti nyang rayeuk-rayeuk pahala rayeuk that godaan. Nyang rayeuk-rayeuk pahala rupanya rayeuk that godaan. Barokon ék tameujaga, tapi enci keuneuk tes malam nisfu Sya'ban. Meureuh-reuh ibabah teubat taduek. Teungeut teuh. Ha, tapi enteuk engkeuh neumita alarm, teuban kana alarm teukeujeuet neulé. Neupeusan alarm bak online nyang beuitem gluwöng teuh. Meunyoe alarm seukeudar imeusu-meusu mantong nyan hase. Nyan lôn keuneuk peugah bak droen mak saboh informasi nyang gata tanyoe nyang bahwa geutanyoe umat Nabi Muhammad luar biasa geugandeng pahala, geulap geulipat-lipat. Peue neupike lé droeneuh Lailatul Qadar na bak umat laén? Hana. Lailatul Qadar taibadah siat geulipat ganda 1000 buleuen na bak umat laén? Hana. Putéh muka singoh di padang mahsyar, putéh muka, nyang putéh nyan geuboh nan ghurrun dan muhajjalun. Nyan akibat bak tueng seumahyang. Na putéh muka nyan keu umat laén? Hana. Nyang lôn tuan kalon bak kitab Qulyubi. Meunyoe keu meukara tueng ie seumahyang, mandum umat na tueng ie seumahyang. Troh bak umat Nabi Muhammad na cit tueng ie seumahyang. Tapi putéh muka singoh di padang mahsyar gara-gara ie seumahyang, nyoe hana keu umat laén. Nyan baru dua boh lôn tuan peugah. Jai that-that laju beda geutanyoe umat Muhammad ngon umat laén. Tapi, hana tapi. Lôn tuan na cit lôn baca dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Geupeugét sinan, lumbôi ka tuwoe lôn neukalon ju ka rab-rab tamat. Geupeugét sinan, singoh Nabi Muhammad geudong bak ulée tutoe, geupreh umat. Sehingga ada satu keulompok. Watée trok keulompok nyan dikeue Rasulullah, Rasulullah bertanya, "Siapa engkau?" Geutanyong, "Kalian ini siapa? Gata nyoe soe?" Nyang geutanyong lé Nabi. Nyang geuceurita lam kitab nyan bahwa singoh nyang geutanyong lé Nabi soe geuklik. Geuklik, "Ya Rasulullah, ék hana neuturi lôn. Ya Rasulullah, ék hana neuturi kamoe umat neuh." Nyan, putra nyang lôn keuneuk peugah, putra nyang geupeugah lé Teungku bak kitab. Na umat Nabi Muhammad nyang hana geuturi lé umat Nabi Muhammad. Jadi, bék ban ka umat Nabi Muhammad neusantai-santai keudroe neuh sabab umat Muhammad, bék meunan. Hai, sabab umat Muhammad kon umat paleng hayeue, umat hebat, tameu'en-meu'en game keudroe teuh lam donya nyoe. Hanjeuet padahai. Mulia umat Nabi Muhammad karena le that peue geupeubuet lé umat Nabi Muhammad. Nyang keuh meunyoe na geupeubuet. Meunyoe hana geupeubuet, nyang keuh lagée lôn peugah saat nyoe, na nyang geutanyong lé Nabi, "Man antum? Siapa kalian? Peubuet keunoe sajan lôn," geutanyong lé Nabi Muhammad. Naudzubillah ma. Atai tanyoe bék informasi siteungoh-siteungoh. Tadeungoe umat Muhammad spesial, nyan sang-sang hana peubuet sapeue, kon. Óh lheueh nyan na tadeungoe informasi bak lagu, Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka, keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyang meunan tadeungoe bak lagu kan? Keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe nyan sagai tadeungoe keu dali geutanyoe, beurati jeuet keu muphom sang-sang, sang-sang. Ureuëng nyang hana seumayang, bék susah-susah, singoh geucok lé Nabi lam nuraka. Nyang meunan muphom sang. Ureuëng hana puasa, bék susah-susah, kareuna Nabi geucok umat lam nuraka. Nyang meunan sang-sang muphom. Ureuëng hana jak beuet, teunang-teunang mantong, peue teuma adak tamong lam nuraka na Nabi geucok. Pat kadeungoe? Bak lagu Nur Hasanah Tala. Asoe lagu nyan hana salah, cuman hana habéh geukheun. Ban tabaca bak kitab, nyang geumaksud geucok umat lam nuraka watée ka habéh geuteut, nyan meutuléh bak kitab. Ka teukeujot teuh. Si pulan na tinggai seumahyang, geuteut lam nuraka. Watée ka habéh geuteut, geucok lé Nabi, geupeutamong lam syeuruga, sabab jih Islam. Nabi nyang laén hana geucok umat. Soe-soe nyang ka habéh teut, jak tamong laju keudroe lam syeuruga. Umat Nabi Idris, ka habéh teut, ka habéh masa teut, jak tamong laju lam syeuruga. Nabi Muhammad, watée umat geuh ka habéh masa teut, geujak jeumput. Geujak cok, geujak peutamong lam syeuruga. Nyan meunan muphom mak dari asoe lagu nyan. Geucok lé Nabi watée ka habéh geuteut, ka seb angoh teuk. Barô geucok nyan meunyoe na tamong lam syeuruga, sehingga geupeugah bak kitab, ikheun lé ahli nuraka, "Ya Rasulullah, Trok até neuh nyoe barô nak cok. Ya Rasulullah, peue tuwoe neuh keu lôn beurokon? Fata'adzdzara Rasulullah, geutuléh bak kitab. Rasulullah geulakée meu'ah, geukheun lé Nabi, "Hana lôn teupeue na gata inoe." Ya. Hana lôn teupeue bahwa na umat lôn sinoe. Rupanya Nabi watée ka geutamong lam syeuruga geupeutuwoe lé Allah keu umat geuh lam nuraka. Pakon nyak geuteumé istirahat lam syeuruga. Nyoe jinoe Nabi hana tuwoe geuh keu umat. Lam padang mahsyar Nabi hana tuwoe geuh keu umat. Bak ulée tutoe siratal mustaqim Nabi hana tuwoe keu umat. Meunyoe ka geupeutamong lé Allah lam syeuruga, Nabi geupeutuwoe lé Allah keu umat nyang na lam nuraka. Meuhan-han geuteumé istirahat Nabi tanyoe. Trok lam syeuruga pih ummati, ummati, han jak peugét meunan lé Allah. Syeuruga bukan tempat untuk susah. Nyang keujeuet hai mak, meureumpok geutanyoe teurakhir ngon Nabi bak ulée tutoe, nyan meunyoe tanyoe tamong nuraka maksud jih. Teurakhir meureumpok bak ulée tutoe, alheuh nyan na keujadian lagée Walid peugah bunoe. Nyan lheueh nyan hana meureumpok aju lé ngon Nabi, até ka abéh geutot barô meureumpok lom. Nyang keujeuet raseuki droeneuh roh neujak bak-bak buet gét meunoe. Nyoe Nabi geuteupeue sabab roh ureuëng nyang ka meuninggai kasyaf deuh geu-eu keunoe. Tanyoe nyang deuh ta-eu blah deh. Ureuëng blah deh deuh geu-eu keunoe. Geukalon mak geutanyoe umat Muhammad malam nyoe seudang beuribadah. Geupeugah-peugah sabe-sabe Nabi, "Yeh, takalon umat ulôn tuan teungoh diibadah ramé-ramé, jak dakwah, jak deungoe dakwah. Nyan umat lôn nyan." Nyan nyang peugah haba nyan si Musliadi, nyan umat lôn tuan si. Geukheun lé umat laén, "Tapi ya Rasulullah, ureuëng jak dakwah sabe keunong deuh dah." Ai nyoe keuh ureuëng nyang geukheun keu ureuëng nyang hana jak, bak geukheun bak keu ureuëng, geukheun bak ureuëng jak, geukheun keu ureuëng hana jak. Man ureuëng jak dakwah, ureuëng jak seumayang Jumat, sabe-sabe keunong deuh. Padahai nyang beungéh teungku keu ureuëng hana jak. Malam nyoe droeneuh na neujak, ka keunong deuh bunoe bak Walid kan? Até neuwoe teuk dong jeuet bak pintoe rumoh ureuëng nyang hana jak. Nyoe kubalah ata bunoe, teubiet keunoe lé siat. Nyan hai mi meutuwah. Geuteupeue lé Rasulullah, geuteupeue gobnyan jeuet keu saksi sabab. Jeuet keu saksi ibadah geutanyoe, gobnyan saksi. Itanyoe tadong saksi donya bak kafé, takheun bak kafé, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn jeuet keu saksi bahwa Muhammad nyan utusan Allah. Taék saksi lé geutanyoe. Singoh Allah, Nabi geukheun bak Allah, "Lôn jeuet keu saksi, ya Allah, bahwa awak nyoe na ipeubuet pulan, na ipeubuet pulen, na ipeubuet pulan, na ipeubuet pulen." Nyan keuh keuleubèhan geutanyoe umat Nabi Muhammad, maka beuleu tameuseulaweuet keupada beliau. Keumudian dilikot nibak nyan, penghormatan lôn tuan, seubeutôi jih mandum payah ulôn tuan hormati, kareuna ulôn tuan kon ureuëng nyang teuhoreumat sabab. Seubeutôi jih mandum payah ulôn tuan muliakan, kareuna memang ulôn tuan kon ureuëng nyang mulia. Cuman han mandum lôn atô sidroe-droe bak lôn horeumat, maka hanya sampel mantong padum-padum droe. Nyang peurtama, takzim ulôn tuan keupada Walid Raja Imum beserta keluarganya. Kemudian penghormatan kepada geuchik man peuet boh desa keumasjidan, Teungku Imum man peuet boh desa atau nyang taslim kepada masjid, sekretaris, bendahara, seluruh jajaran pemerintahan desa man peuet boh gampông. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada panitia masjid. Panitia nyang geukheun panitia mak tukang seumeugöt, nyang geukheun panitia. Peusapat péng seumeugöt, nyan geukheun panitia. Tapi meunyoe geukheun BKM, meunyoe geukheun BKM, nyan kon ureuëng seumeugöt. BKM adalah ureuëng peuramé ibadah lam masjid, Badan Kemakmuran Masjid. Azan buet BKM. Oi, kamoe teungku na remaja masjid. Ha, remaja masjid membantu BKM. Meunyoe kana BKM, nyan teungku imum syik, ka ubit that-that aju tugas. Karena tugas BKM adalah sama dengan imum syik. Tugas panitia seumeugöt, tugas BKM adalah jak ibadah lam meuseujid. Ya, nyoe rayeuk BKM, nyoe teuk kadang pakat lheueh nyan, meunyoe meunan bèk taboh nan lé BKM keumah teuh. Taboh nan panitia mantong. Kemudian penghormatan ulôn tuan selanjutnya kepada alim ulama, teungku-teungku, gurèe-gurèe, baik nyang ka hadir bak malam nyoe, geujak deungoe, geujak peuramé, geujak simak ulôn tuan peugah haba pat na salah. Meunyoe salah eunteuk geu-WA lom ulôn tuan sehingga jeuet keu pelajaran bagi ulôn tuan. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada panitia dakwah seluruhnya, hana meusoe, hana meuri soe ketua, hana meuri bendahara, mandum aju ulôn tuan hormati. Lagèe ulôn tuan hormati saboh honda, hana lôn hormat peurewe, hana lôn hormat ranté. Sabab meunyoe lôn kheun peurewe leubeh gèt iseuôt lé ranté, meunyoe hana kèe kupeue teuma peurewe. Ka nyang meunan lé mak. Meuseu lôn jak hormat, hormat kepada ruda, sabab ruda sangat berjasa. Iseuôt ban, meunyoe hana lôn ngon peue jak ngon ruda. Jadi sigoe ju sama geuh ureueng nyan mandum bak geukeureuja, geupeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa. Padahai teungku dakwah ureueng droe teuh, tapi óh geupeugöt mimbar, geuhiasi sang-sang lagèe geupeumulia teungku jiôh keudeh. Lagèe peulaminan keudeh. Sehingga watèe lôn ék keunoe kon keu peundakwah, teuingat sang-sang keu linto lom, ka jeuet keu linto lom sigoe treuk. Nyan lôn mayang bèk na SMS umi treuk. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada aneuk-aneuk yatim. Karena Rasulullah cukup geuhormat aneuk yatim. Aneuk yatim atau aneuk meutui, leubeh-leubeh aneuk yatim piatu. Bak lôn neuk hana péng ngon lôn jok. Bak lôn neuk hana dana ngon lôn bantu. Tapi lam até lôn na gaséh sayang keu gata. Nyan gaséh sayang nyan geuteupeue lé Allah dan geubalah. Kon meucéh tajok péng barô geuponten, sabab na tajok péng 500 ribèe keu aneuk yatim, neupike nyan barô geutuléh keubaikan. Tangieng mantong ateueh aneuk yatim na teuseureh lam até gaséh sayang, nyan ka geuponten pahala. Na aneuk yatim teungoh idong ngon aneuk tanyoe dua idong sapat. Ka seupôt. Takheun bak aneuk droe, "Neuk, kawoe neuk ka seupôt." Ye ka eu reudok that, iya teuh kawoe ju keunoe, kawoe ju keunoe. Ka eu reudok hai, angén seubak seubok bèk lé kadang inan. Aneuk droe teuh tahôi, aneuk yatim hana tahôi, nyan beuneuteupeu ubé raya desya. Peujeuet hana neugaséh keu aneuk yatim lagèe neugaséh keu aneuk droeneuh. Meunyoe aneuk droeneuh neuhôi sabab angén, yo neugeutak geulanteuk, aneuk yatim hana neuhôi. Peudahai di aneuk yatim nyang brat ipeureulèe nyang keu ata nyan. Nyan keuh ata nyan nyang geuipeureulee peurhatian keu jih oleh seorang ayah. Nyan nyang hana lé bak jih. Meunyoe péng jinoe dum keu aneuk yatim bantuan. Tapi gaséh sayang seorang ayah nyang watée ibloh lam lueng na ureuëng kheun, "Oh, du neuk, beuleuheun neuk." Nyan hana lé ureuëng kheun bak jih, nyan nyang brat ipeureulee. Ya, jadi bék taboh arti membantu aneuk yatim ngon péng mantong bék, tapi ngon perasaan leubeh rayeuk mah. Iwoe aneuk neuh, iwoe aneuk dari jiôh neugusok ulée pat kawoe neuk. Nyan gusok ulée nyan nyang hana lé bak aneuk yatim atau bak aneuk meutui, nyan nyang hana lé, hana lé ata nyan. Geujak jemput lé ayah rumoh sikula, iteubiet aneuk miet dari rumoh sikula, bai eu yah ateueh honda. Nyan nyang hana lé bak aneuk yatim, meunyoe péng inan. Nyan nyang hana lé. Nyang keujeuet geukheun lé Rasulullah, "Man masaha ra'sal yatim, soe nyang tem gusok ulée aneuëk yatim, nyan masalah gusok ulée. Geupeuamphon desya lé Allah sadum deungon jumlah ôk aneuëk yatim nyang keunong gusok. Enteuk na cit hadih nyang geuyue jok péng, nyoe keu gusok ulée lé. Gusok ulée hana payah modal. Gusok ulée tidak membutuhkan modal. Teutapi bak gusok ulée nyan nilainya gaséh sayang meutuwah. Pat kawoe neuk, ho kaneuk jak. Nyan gusok ulée nyan meuhai that geupeuamphon desya lé Allah, ubé ôk aneuëk yatim nyang keunong gusok. Nyang keujeuet dua-dua blaih jaroe neugusok nyan abéh keunong neugusok meutuwah. Na ureuëng tanyong bak lôn bak beuet, "Teungku, meunyoe aneuëk yatim botak man kiban?" Adak botak sama sit geubi lagée keunong ôk. Nya meunan, bék teuk neueu-eu aneuëk yatim nyang hana botak sagai, kon meunan surah. Nyan keuh meunan mak lôn peugah, lôn bithée malam nyoe kon lôn peuingat kon makna jih hana neuteupeue, takot ka tuwoe neuh. Bék ngon péng sagai neunilai aneuëk gob. Hana jak meudaheuh aneuëk yatim keu péng rumoh tanyoe. Na sobi, na wali. Teutapi gaséh sayang nyan mak, gaséh sayang nyan hana sobi lé. Nyan keuh nyan Rasulullah bak uroe raya geujak seutôt pat na aneuëk yatim. Geukheun bak aneuëk yatim, "Woe rumoh, lôn sibagai ayah gata." Nyan neukalon. Óh ideungoe lé aneuëk yatim, "Lôn ayah gata," nyan nyang meuhai that seumangat jih nyan bak ideungoe, "Oh, na goe ureuëng sayang mantong keu lôn." Nyan, nyan nyang meuhai that mak. Peujeuet Nabi le geumeukawen? Kareuna nyak geuteumé peutimang aneuëk yatim. Kiban geupeugah lam surah An-Nisa, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulasa wa ruba'." Meukawen ju sampoe peuet. Meukawen laju sampoe peuet. Nyan kon éh nan ayat, na ilikot nyan. Ilikot nyan peue ayat? Meunyoe gata beu-o tapeureumeun aneuëk yatim, fankihu. Meunyoe gata beu-o bak tapeureumeun aneuëk yatim, maka meukawenlah sa, dua, lhée, peuet. Makna jih geuyue meukawen ngon janda nyang na aneuëk yatim. Nyan dasar ayat ilée kon masalah jih hanjeuet meukawen peuet ngon aneuëk dara, kon meunan. Tapi dasar ayat geuyue meukawen bak ureuëng agam, geuizinkan meukawen bak ureuëng agam sampoe peuet, nyak na soe peutimang aneuëk yatim. Tapi ureuëng jinoe neueu ka kon lé meunan, bai meukawen ngon sidroe janda, bai tanyong bak pak geuchik padum droe aneuëk, geuseuôt pak geuchik tujoh, oh ka hana jadi. Nya, nyan kon lagée ayat agama nyan. Jadi galak meukawen peuet rupanya, tapi bék meuceukeut-ceukeut keu aneuëk yatim. Nyan kon meunan dasar geupeutrön ayat lé Allah. Kon cit hanjeuet meunan. Hadirin nyang dirahmati Allah, nyang lôn tuan hormati droeneuh, mak-mak lôn, ayah-ayah lôn nyang bak malam nyoe ka hadir sama-sama deungon lôn untuk tamita ridha Allah deungon jalan tajak meupeugah-peugah masalah agama. Khususnya malam nyoe, kaitan haba geutanyoe deungon keuleubèhan Rasulullah, deungon keujadian-keujadian hebat nyang na bak Rasulullah. Taingat-ingat lom keumbali, walaupun tieb thon ata tasot geupeugah. Neujak dakwah mulai dara droeneuh dakwah mulod ata-ata nyan sabe geupeugah. Tapi beuneuteupeue hai mak, sigoe tadeungoe laén rasa. Tadeungoe nyang keudua laén lom rasanya. Tadeungoe ilmu tahap keutiga laén lom rasanya. Jadi kon bak deungoe mantong, na bak rasa. Bak rasa. Neudeungoe kali peurtama meureumpok keusimpulan saboh. Neudeungoe kali nyang keudua meureumpok keusimpulan saboh teuk. Neudeungoe lom ata sot meutamah keusimpulan lhée boh. Peureuséh ureuëng kalon sinetron. Ata tasat geukalon sinetron, geukheun bak ngon ni, tapi nah, bak kunonton kali keudua meu'eut-euet teuklik ikoh. Watée kunonton phon hana, ya neukalon. Nyan dum sinetron tanonton kali keudua baru gét muphom peudahai. Nyang keu meunan si dakwah. Nyoe na panitia ilée jinoe siat treuk geujak lakée sumbangan bak droeneuh, bubena na kuasa. Na méuh, neutiek méuh. Na buku honda, neutiek buku honda. Na aneuk gunci honda, neutiek aneuk gunci honda. Neupeugah nyoe pat aneuk gunci, pat honda, bék gunci sagai. Neujok aju bubena, bubena neuba neujok aju bék na puwoe lé nyan. Adak neupuwoe han sép saho cit. Nyata bak takue neuh kana, ata bak euncien neuh neuboh ju lam caleng. Teuk ho nyang geumé-geumé geuh lé panitia ka geutoho mé keudroe geuh. Hai mak meutuwah, ayah nyang bahagia. Phon that-that makhluk nyang geupeugét lé Allah cit Nabi Muhammad. Boh kiban han mulia teuma gobnyan. Nyan bak ru'oh Nabi Muhammad, bak ru'oh nur Nabi Muhammad, bak ru'oh roh Nabi Muhammad baru geupeugét makhluk-makhluk nyang laén. Boh pakiban han mulia teuma Nabi Muhammad. Nyang keujeuet ureuëng nyang peugah bék khauri mulod, nyan geulantoe kheun bék peumulia Nabi Muhammad. Peudahai nyang jih pajoh breueh, nyan breueh nyan bak ru'oh Nabi Muhammad. Nyan jawöng jih geupeugét lé Allah, geupeuseubab bak jawöng Nabi Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad. Sangkira kon kareuna gata, hai Muhammad. Arti jih peue? Lôn peugét makhluk, lôn peuseubab bak gata, hai Muhammad. Geupeugét makhluk geupeuseubab bak Nabi Muhammad. Na goe kheun bak lagu, sangkira hana Tuhan neupeuna Nabi nyang mulia, hana jén ngon manusia, hana sigala-gala, hana jén ngon manusia, hana sigala-gala. Ata bak lagu nyan nicok dari bahasa-bahasa lam agama. Nyan neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala Nabiullah Adam, nyan nabi nyang geupeugét tuboh phon. Teuh nabi nyang phon that-that geupeugét tuboh gobnyan, Nabi Adam. Teuh nabi nyang phon that-that geupeugét jawöng lé Allah, nyan kheueh jawöng Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Até tabilieng nabi, Nabi Adam phon. Adam, Nabi Adam, Nabi Adam. Mula phon jadi Nabi Adam. Nabi Adam agoe phon, phon geupeugét badan. Tapi meunyoe geupeugét roh, meunyoe geupeugét nur, nyang peurtama sekali geupeugét lé Allah, itulah roh Nabi Muhammad, nan-nan gaju kana. Gohlom geupeugét sapeue, nan-nan geuh kana Muhammad. Nyan mak Nabi geutanyoe ilée bacut. Dudoe baru geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala dari ru'oh nur Nabi geutanyoe geupeugét teuk donya. Nyoe donya nyang tanyoe duek nyoe geupeugét mak dari ru'oh nur Nabi Muhammad. Na nyang geupeugét dari ru'oh langsong. Na nyang geupeugét kon dari ru'oh langsong. Itanyoe umat Nabi Muhammad langsong dari ru'oh Nabi Muhammad. Maksud lôn dari ru'oh nur. Umat Nabi laén geupeugét dari ru'oh roh Nabi laén. roh nabi laén barô geupeugét dari ruoh nur Nabi Muhammad. Meunan cit makanan. Na makanan nyang langsong dari ruoh, na nyang makanan ka meulapék kon langsong dari ruoh. Contoh makanan nyang langsong dari ruoh nur Nabi adalah breueh. Breueh. Ya, ureuëng-ureuëng nyang pajoh breueh sebagai makanan pokok nyan na nilai plus. Nyang keujeuet mak, meunyoe neupajoh makanan pokok breueh, bék beu-o neuh bak neumeuseulaweuet bék. Bék beu-o neuh meuseulaweuet. Na geupeugah lam kitab geuyue seulaweuet watée neupajoh. Phon ilée takheun doa, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana," ka. Alheuh nyan, "Allahumma," pulom. Allah, bismillah, bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un. Keupeue takheun nyan teungku? Nyak aléh peunyakét. Ureuëng keunong gula, "Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim peue basir? Alim. Nyan meunyoe na takheun nyan watée taneuk seumajoh, meunyoe ureuëng gula, geupeugadôh glukosa nyang na bak bu nyan. Lôn alhamdulillah na lôn amai ata nyan. Takheun lom, "Bismillah, bismillahirrahman, bismillahirrahmanirrahim." Baru tapajoh. Phon takheun lé, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Alheuh nyan peue lom takheun, "Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un." Alheuh nyan peue lom takheun, "Bismillah, bismillahirrahman, bismillahirrahmanirrahim." Nyan aman mengkonsumsi. Tapi beuyakin neuh. Na ureuëng nyang ka keunong gula lam kawan, beuyakin neuh keu ata nyoe, singoh haju jot pajoh boh drien. Meunyoe geuizin lé Allah, han sakét. Meunyoe sakét, berarti hana geuizin. Beuyakin, ya, ata-ata meunan beuyakin, han jeuet kutes. Nyan teutes. Takot kon treuk han geubi lé Tuhan. Beuyakin. Lheueh nyan barô meuseulaweuet. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barô pajoh bu mak. Neutem meunan. Neutem meunan mak. Lôn tem teungku, tapi bék buka puasa. Meunyoe buka puasa, bék lé takheun nyan doa makan di kamoe hampok kheun. Ka nyo? Ban imeusu alat buka puasa, nan teumé kheun doa makan. Hana kan? Paleng neuteumé kheun doa buka puasa, Allahumma laka sumtu wa bik. Nyan pih neukheun sigoe ngon makanan laba, Allahumma laka sumtu wa bik. Ilôn ka lheueh lôn pareksa jamaah beuet lôn, geubuka puasa rata-rata hana geubaca doa makan. Nyan sabab ka gabuek kan, ka dari ka bunoe ka deuh. Nyoe hanjeuet lé ukeue doa makan ilée, lheueh doa makan barô doa buka puasa. Kon bangka na doa buka puasa ka hanjeuet takeubah doa makan. Nyan mi dan ayah sekalian, Allah Subhanahu wa Taala geupeugét Nabi Allah Adam. Óh lheueh nyan, phon ilée geupeugét donya. Óh lheueh nyan dudoe geupeugét Nabi Allah Adam. Seubab Nabi Allah Adam, aneuëk-aneuëk Nabi Allah Adam nyoe kheueh nyang peuasoe donya. Nyoe sigohlom geupeutreun manusia keunoe donya, nyoe donya nyoe ka lheueh ilée geuyue kelola bak bansa jin. Nyang meunan lôn tuan kalon mak dalam kitab tafsir Sawi. Geupeutreun ilée lé Allah keulompok jin untuk jak mat donya. Rupanya dimpake, dimpoh-poh. Nyang keujeuet ngeuri that mak donya nyoe. Asai ka na lam donya nyoe, rupanya kon meu ureuëng mantong, dum bansa jin diseumeupôh. Geucok bansa jin nyan lé malaikat geuyue seubab lé Allah, geucok geudrop mandum geupeuduek bak saboh gunong. Tapi lôn hana lôn teupeue gunong teuh. Phon tanyong peue gunong goh teungku nyang ho. Nyan keujeuet watée geuneuk peutreun manusia keunoe donya lé malaikat geukheun, "Ya Allah, bék neupeutreun manusia u donya. Bék manusia, ya Allah, neujok untuk jak uroh donya." Ka lheueh geuneuk kalon nibak jin saboh keulompok jameun. Imeutak-tak, nyan manusia imeutak-tak cit. Wa yasfikud dima. Nyan manusia nyan akan imeuroro darah. Geukheun lé Allah, nyan ka lôn tuoh lé lôn. Nyang keujeuet hai mak, jinoe meuseu malam nyoe dakwah kan? Teungoh taduek lagée nyoe, Allah geukheun bak malaikat, "Ka eu manusia. Coba tengok itu manusia." Bék tapeugah lé gata jameun manusia jak ro-ro darah ateueh rhueng bomoe. Ie pat kalon teungoh ideungoe dakwah na ro darah. Nyang geupeusaksi mak. Teungoh tameuratéb, teungoh tameuseudeukah. Lagée Nabi Allah Ibrahim le kaméng kan? Geukheun lé Allah bak malaikat, "Nyang ka eu hamba lôn beuh. Walaupun le kaméng aci keu tes. Aci keu tes ka eu ibi puhan, ci ka eu na lalée ngon kaméng." Nyan nyang kisah treun malaikat geujak tes Nabi Allah Ibrahim. Até manusia peubuet gét mak kan, geupeuleumah lé Allah bak malaikat, nyan ka eu bék kapeugah manusia nyan hanjeuet treun u donya. Bék sang-sang mandum manusia jak peureuloh donya. Nyang keujeuet hai mak, rata gampông teutab na ureuëng seumahyang u meuseujid. Rata gampông teutab na ureuëng jak bak majeulis taklim, walau hana mandum, tapi majeulis taklim han gadôh. Nyan keu bukti bahwa manusia nyang geupeutreun keunoe u donya lé Allah kon tukang reuloh mamandum. Kon mamandum tukang reuloh, tapi na nyang tukang ibadah. Hai mak, geupeugét donya lé Allah bak 10 Muharram. Tapi 10 Muharram watée nyan, rupanya Muharram jameun kon ka na. Bak 10 Muharram geupeugét donya nyoe lé Allah, nyang peurtama sekali lé ie mandum nyang geupeugét lam kitab. "Walamma khalaqallahul ma'a qablal ardi." Sigohlom Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeugét donya, 2000 thon sigohlom tanoh, Allah Ta'ala awai lé geupeugét ie. Ie mandum, ya? Mandum ie. Nyan teuntang iduek Ka'bah, teuntang iduek Ka'bah, inan geupeugét lé Allah meupetak kuboh ie. Nyang keujeuet nyan Ka'bah kon keubeutulan inan iduek. Nyang meudakalon bak kitab tafsir geupeugah. Ie kan? Ie, nyan teuntang iduek Ka'bah meupetak ju kuboh. Watée Allah geupeukreueh tanoh, geupeukreueh ie jeuet keu tanoh, ha, nyan bak teumpat idong Ka'bah nyan jeuet cit keu tanoh. Nyang keu bak teumpat idong Ka'bah uroe nyoe, nyan keuh inan phon sampoe inoe hat hana minah-minah. Ka atô mandum lé Allah, nyoe inoe idong balée beuet singoh, nyoe inoe idong masjid, nyan jameun kan ka lheueh geuatô. Apakah masjid ini kebetulan? Bukan. Peue bak rumoh droen mak na balée beuet, apakah itu kebetulan? Nyan kon kebetulan. Nyan ka lheueh geurancang lé Allah memang untuk inan idong balée beuet. Jadi lôn tuan ulang lom, sigohlom Allah Subhanahu wa Taala geupeugét tanoh, awai lé geupeugét ie. Nyang keujeuet ie Zamzam. Ie Zamzam hana puhék ari bak tapike, soe kueh ie Zamzam. Watée itiek taloe, itiek taloe lam ie Zamzam hana habéh-habéh, hana habéh-habéh itreun taloe. Antak inoe hat gohlom itudum, dumna lhok ie Zamzam. Nyan hana peue tahireuen kan? Peue tahireuen memang dasar ie sigohlom tanoh. Nyang keujeuet tanyoe geupeugét dari tanoh. Bak geutanyoe kon le macam na ie kan? Bak mata nyang hinan jeuet keu teumpat iteubiet ie, sabab itanyoe na ie. Ie mata, lam pinyueng, nyan pih jeuet keu teumpat iteubiet ie, teuma kareuna warna ijo-ijo meunan geukheun tungkiek. Lam idong na ie. Meunyoe keudeh u miyueb nyan sika terminal ie, sika pembuangan-pembuangan ie. Mi dan ayah sekalian. Dan Phon that-that geupeutreun ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala lheueh geupeugét donya juga bak 10 Muharram atau nyang geutanyoe kheun Asyura. Phon hana ujeuen-ujeuen lé. Phon hana ujeuen-ujeuen, dudoe geupeutreun teuh ujeuen keunoe u donya. Geupeutreun ujeuen phon keunoe u donya mak juga bak 10 Muharram. Talop bak buku sikula, ya, ban talop bak buku PMP, peue peugah? Hujan itu adalah air laut yang diambil oleh awan hitam yang menggulung dan membawa ke atas, kemudian diturunkan. Jadi, meunyoe meunurot bak buku PMP, ujeuen nyan ie laôt. Ipeugah bukti nyan, ie ujeuen ka nyoe masen. Neukalon ie ujeuen meunyoe keunong honda ka nyoe meugeuratan. Tapi ban takalon bak kitab tafsir, ya, meunurot agama, bak pendapat mazhab Imam Syafi'i, huwa ma'un fil jannah. Rupanya ie ujeuen nyan adalah air dari sorga. Nyang keujeuet hai mak sunat manoe ujeuen. Na eu bak TikTok aneuk inong manoe ujeuen. Sunat manoe ujeuen karena itu air dari syurga. Tanyong sikrek, Teungku, kira-kira peue jeuet ilée keu geutanyoe geubi lé Allah ujeuen nyan dari syurga? Ie geujok keu geutanyoe peue jeuet dari syurga? Nyan meusti tatanyong, peue treuk na hikmah, Teungku? Meunoe tajaweueb. Nek tu, tu ureuëng pane? Nek tu tanyoe ureuëng pane? Nek tu kita bukan alien. Alien kheun alien. Nek tu geutanyoe bukan jin. Tapi nek tu geutanyoe nan geuh Adam, nyang geucok nama nyan dari kalimat adimul ardi. Makna adimul ardi, penjuru-penjuru bumi. Karena watée geupeugét Nabi Adam, inoe tanoh beu, idéh tanoh beu. Nyan nek tu geutanyoe mak asoe penghuni syurga. Penghuni, nyoe tanyoe-tanyoe hai mak meutuwah, nyoe tanyoe keuturonan syurga. Nyang keujeuet geujok ie syurga, nyan Hajar Aswad batée syurga, batée teumpat dong Nabi Allah Ibrahim, maqama Ibrahim, Nabi Ibrahim geudong ateueh batée nyan watée geupeugét Ka'bah, nyan dari syurga. Mami tapeugah nyan ilée tanyoe golom trok tajak keudeh, nyoe ie ujeuen ilée, nyoe dari syurga, karena nek tu dalam syurga, tanyoe nyoe keuturonan syurga. Teuma watée geupeutreun keunoe u donya 30 thon, lam donya udeb 70 thon, lam donya udeb 80 thon, bék sampoe hana teumé woe lé lam syurga, mak beuh. Beuh. Padum thon droeneuh ka lam donya? Meunyoe lôn, umu lôn, meunyoe hana salah lôn bileueng, lam thon 2024 nyoe, 35 thon. Oh, 45 hai. Kan teuh lôn lhô bak ceureumen sagai 25. Beurati ilôn na udeb lam donya ka koh 15 thon, 45 koh 15 beurati padum? 30 thon. Ilôn lôn tanyong bak droe lôn. 30 thon geupeutreun lé Allah lam donya, geupeuturi ngon ureueng inong dum lam donya nyoe, geupeuturi ngon péng lam donya nyoe, geupeuturi ngon makanan lam donya nyoe, geupeuturi pangkat lam donya nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, peu kheueh ngon 30 thon nyan ilôn han lôn teumé woe lé lam syeuruga? Seb bangai meunyoe lagée nyan lôn, ya Allah. Seb bangai kan? Nek tu teulam syeuruga. Geupeutreun siat keunoe u donya untuk jak beuramal, lheueh nyan woe lom lam syeuruga teuma. Itanyoe ngon gara-gara siat lam donya, na nyang han meureumpok woe lé lam syeuruga, lagée cuntoh kafé. Nyan han pat woe lé jih lam syeuruga, padahai jih keuturonan Nabi Adam cit. I geutanyoe mak teuh Islam, yah teuh Islam, Kon kafé, gara-gara 30 thon lam donya teulat. Nya, tanyoe teulat. Gara-gara na ureueng inong padum droe taturi, ngon gara-gara nyan teulat tatamong syeuruga singoh, transit ilée lam nuraka. Ngon gara-gara na pangkat geujok lé Allah BO, ngon nyan teulat. Entah teulat kah? Até ka abéh geutot barô geupeutamong lam syeuruga. Atawa hana tamong lam nuraka, tapi gara-gara ngon ureueng inong, gara-gara péng, gara-gara nafsu, bak tajak bak tutoe siratal mustaqim ka teulat. Até tatamong lam syeuruga ikheun lé ngon beureukan ho na deuh. Nyan ikheun lé ngon lam syeuruga. Geutanyoe rumoh teusapat, gampông teusapat, tajak beuet bak majeulis taklim sapat. Tapi bang ku eu kah ka hana lam syeuruga, ho kheueh? Barô seuôt, "Hah, ilôn dit that kupeubuet buet sunat jameun nyang ka jeuet meulék kujak bak tutoe siratal mustaqim. Kuseumayang na cit lagée kah nyang ka jeuet hana rhot lam nuraka sabab na kuseumayang, tapi ilôn kumeuratéb dit. Teulah ku uroe nyoe, la yamutu ahadun illa nadiman," geukheun Nabi. Teulah mandum nyoe. Hadirin yang dirahmati Allah. Gisa lom dari bak bunoe mazhab. Nyoe lôn peugah dari phon geucipta donya sampai lahé Nabi Muhammad. Nyang meunan reuncana lôn peugah. Teulakée doa Allah bak kamoe troh. Nam karat woe hana kan? Hai peue meukarat kon lé linto barô peue meukarat. Alhamdulillah. Kemudian, mak, Nabi Adam lheueh geupeusilap lé Allah, geupajoh boh khuldi, nyan geupeutreun ju keunoe donya. Tanyong sikrek, meuseu Nabi Adam hana geupajoh boh khuldi, peue hana geupeutreun keunoe donya? Geupeutreun cit, cuman kon meunan cara. Nabi Adam cit keuneuk peutreun u donya. Tapi meunyoe hana geupajoh boh khuldi, kon lagée nyan cara peutreun. Na muphom mak kan? Berhubung Nabi Allah Adam dimeusumpah lé Iblih, maka geupajoh boh khuldi. Watée geupajoh boh khuldi, nyan ka lheueh geutham lé Allah, maka geutiek u donya, kon geupeutreun takheun, tapi geutiek. Ome Teungku, berarti Nabi Adam talo ngon Iblih kon? Nabi Adam berarti Nabi Adam Teungku ipeungeut lé Iblih kon? Nabi Adam geupatéh Iblih wab ikheun lé Iblih demi Allah. Nyan mak, bék hana doa, bék salah han. Ikheun lé Iblih, "Adam, demi Allah, lôn peugah bak gata demi Allah, meunyoe tapajoh boh kayée nyoe gata han teubiet dari syeuruga. Nama buah ini adalah khuldi, khulud, kekal." Nyan nyang boh nan khuldi Iblih. Boh kayée nyan antak inoe hat hana tateupeue nan mak. Boh kayée nyang geupajoh lé Nabi Adam antak inoe hat hana tateupeue nan. Nyang kheun boh khuldi nyan Iblih boh nan. Jih boh nyan. Boh khuldi. Makna khuldi meunyoe tapajoh hana teubiet-teubiet. Meunyoe bak surah geutanyoe, geutanyong Nabi Adam, "Biet teuma demi Allah." Nyan, bak ikheun demi Allah. Watée nyan Nabi Allah Adam gohlom geuteupeue bahwa na makhluk nyang jeuet meusumpah palsu ngon nan Allah. Meunyoe jinoe ureuëng jak meusumpah demi Allah, meutapeureumeun tan lé mak. Ka tateupeue nyan peue meusumpah demi Allah, nyan peue hana kuteupeue neupeungeut ku. Tapi watée nyan Nabi Adam gohlom geuteupeue bahwa ada makhluk nyang beurani diba nan Allah bak iseumeungeut. Meunyoe jinoe ka ramé, ka ramé nyang teujeuet mé nan Allah bak seumeungeut. Naudzubillah. Nyan cok cuntoh idéh nyan. Idéh cok cuntoh. Ka kheueh Nabi Allah Adam, beugitu gobnyan ka geupeusilap lé Allah, tapi hana jeuet takheun desya nyan. Maka geugantoe lah kulét. Geugantoe kulét. Lam syeuruga kulét Nabi Adam cukup lagak mak, sangkira hana geugantoe kulét-kulét geutanyoe lagée nyan. Nyan kheueh gara-gara ureuëng chik peubuet desya meunyangkot jih ngon aneuëk. Kulét Nabi Adam cukup lagak, lheueh geupeubuet ata nyan geugantoe lé Allah.